te toi whaafelo I atu I lau whaafonga anga le nei tae au, si mai lau whaafonga, Talafola Radio Samoa mole nei fo I asunga fua. Ua tatau I le malo na tau fia mo se taimi le tu mau, whainga malanga wa lele mai atunu I fafo, a o tātou whea ngai ai ma le Delta. O le talo sanga lea tangata so e whaapitoa, mai le University o Otago. Tali tonu le au so e, o le tau fia o whainga malanga tau nui ni usila, o le a whaava no ai no fuanga whaanofo I sea, ina ne I alu whaatetele le Delta wa iai le community ni usila, ai o lo iai ava no ai no fuanga whaanofo I sea, e tua iai. Na toi whailo ai fo I o le ngā yo inga lea Victoria I Ausitalia na whaia mo le whāmasina o le tausanga tālu ai. E se mai tāpia nanga no fuanga whaanofo I sea, ai o le atu I titi ai fo I le pepesi tu o le community o le whaamai e ono o mai mapase se mai fafo. E o mai le tae o nei o lo whaawau peo na taunu mai whai ngā malanga wa lele mai atunu I fafo, ma o pase se nei o lo mo mia uma le whaanofo I sea mo le se fulu whaaso, whaapea le whai o siaki whaawau. O loo tau sa ili pea pe whaafewheo na sao mai tu o le community le vai rusi ma losi wa a fia I nei New Zealand. To o tolu tangata na whaongaina le awala savani la talata I le Ground Plaza, I le aso sefululua au kuso I le taimi lava fo I atasi, na nga I atuai leo loo talitonu na sao ma le vai rusi. Whailoa le whaatono le soifua maloloina Dr. Ashley Bloomfield, o loo ngā lulue nei leo e sa ili whaamaumaunga I le taimi lava le atasi na avatu ai, le o loo masalo mia I whaanofo I sea I lea whaletali malo. E le o mawhai fo I le taimi nei ona whaamaonia le ono liki mai I tua I ala I tangata ngā lulue, o loo whai ngā lue ngai no fuanga whaanofo I sea. Ua taunu I New Zealand le whai ngā malanga le tina I salama le ana tau fia e suria. O le tai au le aso toona I na tūlau ele le waalele na toe whaafo I mai ai Suhaira Aiden, malana whanau to alua. O Aiden o loo tua ia e iai ona so o tanga ma whainga wha terrorisia I salama. Ma o ia le ana tele I aitala ina ua vave ona se I au setalia lo na sitiseni ai mawaina o New Zealand. Ua whaatala sanga mai ai malelo ia Aiden, e tu atu se ava noa se I whaatangai Aiden malana whanau e whaamautu I nei, ai mai le ofisa leo, e le ofina ngalo I wha leo fuafuanga o iai le taunu mai o lea tina, ma le whanau. Ua amata maua I le so le fesosoani mo whanau o tangata o lo ngā lulue I au nanga tā ua. O le aso ana nafi na sauno ai le Minister Corviti Chris Hipkins, o le so le a amata maua I le child care au no masitotongi, mo whanau e o atu sa fulu tolu tau sanga le mātutua, e le o iai se isi e va aia. Tolu sfulu lua providers po I lātou o le ama whai ona va aia whanau, ma o lo maua uma I lunga o le upinga ta whai ilangi am tanga luenga wa onga. O le neife so soani maua fua, e mō na o mātua o lo ngā lulue pea, I vaenga o lapata inga numera wha leo lo iai taimi nei, ma e lo iai se isi e ma whai ona no whai va aile whanau ona o ngā luenga. O le sona sauno el minstau le a wha lau tele ma iai le atoanga o le neife so soani mō mātua o lo ngā lulue pea, I le taimi le nei o nanga tā ua, ma o le asa wai fo I maona iainga. E lima fale o loa le countdown wa tāpunia, ai tu sa male wha se lau tangata whai ngā luenga mai ona la ese ua whaatonu ina nei e whaanofo I sea. I reporti o atu le se fulu tolu supermarketi wala vea nei le lisi o nofuanga na sia cases whaamaunia. Ma o loo sa wai matala o le ale ngata I le whai numero tangata whai ngā luenga whaanofo I sea le countdown. Tu whaatasi o la e lima na tāpunia ai whaamama o le countdown I Green Lane, Craylin, Manukau, Mangele Sasae, Whaapea Victoria Street. O so o se tasi na whai ngā luenga I taimi nā sia I cases whaamaunia nei supermarketi, ua whaatonu ina nei e whaanofo I sea maanga I mo siaki e whaatolu na whai, e tu sama whaatonu ngal soifua malolo I nei au kilani. E se mai ngā luenga whaamama, o le pona amata tāpuni e le la lai Hauraki Kona, se ia o atu I le aso tofi, le aso lua leo se tema, au awina tuaitangata whai ngā luenga e whesoa soani I la o le inisi. O le countdown fo I le mō le mangele, o le awa tāpuni se ia o I le aso mua se tema, ona o le toa tele o tangata whai ngā luenga o whaatonu ina, e whaanofo e sea a oha a fia I o lātou a inga mai cases ua whaamaunia ia o ngai lua I tutonu o mangele. Tala whaai o le nei tae au, to atasi tamai titi na umalo na ola ina waso al ta avale Mount Wellington I au kilani le afia na nafi. O le whalavelave na tupu I le awala ta avale po le driveway, ma e whaapea na maliwa I lava le no fuanga tupu ai. O lo whaawau so e ngā leo le mafua angolo na maliu, ma e whaapea o atu I le se fulu ta avale leo na vaaya I le awale panorama lata I le whai le fiafi. Tala na ol nei tae au, manuia le amtangol vai aso.